Ni yw eich gwasanaeth iechyd gwladol lleol, yn darparu gofal o lannau Sir Benfro dros fryniau Sir Gaerfyrddin i arfordir Ceredigion. Rydym yma i chi. Mae rhan helaeth eich gofal yn cael ei ddarparu yn y gymuned. Mae gennym 7 ysbyty cymunedol yn ogystal â chyfleusterau gofal ar gyfer y rai hynny sydd ag anghenion iechyd meddwl ac anableddau dysgu. A rydym yn rhedeg 4 prif ysbyty yn rhai o'n trefi mwyaf. Ni sy'n darparu gofal y gwasanaeth iechyd i fybanod, pobl hŷn a phawb yn y canol. Rydym wedi clywed eich syniadau ar gyfer gwasanaethau'r dyfodol, a rydym wedi gwrando ar yr hyn oedd gennych i'w ddweud. Mae ein meddygon wedi dweud wrthym bod ein gwasanaethau'n rhif fregus i ddiwhallu anghenion y presennol a'r dyfodol, a rhaid i ni newid sut mae ein gwasanaethau'n cael ei darparu. Mae ein poblogaeth yn tyfu. Rydym yn gweld mwy o bobl sydd angen help a chefnogaeth, a llawer ohonynt ag anghenion cymhleth. Rydym am i bobl ddod yma i weithio i ni, fel nad oes angen i ni ddibynnu ar staff dros dro sy'n gostus. Mae llawer o'n hadeiladau tu ôl yr oes. Ac wrth weld gwelliannau mewn technoleg, mae pobl yn disgwyl cael gofal gwell trwy ddefnyddio cyfleusterau modern. Mae gennym gyllideb o 800 miliwn, ond y llynedd gwnaethom wario 50 miliwn yn fwy na hynny. Os na wnawn ni newid, mae'n debygol y gwelwn ni, amseroedd aros hirach, gohirio mwy o lawdriniaethau a gwasanaethau'n methu ag ateb y galw. Ac yn waith byth, safonau diogelwch is, iechyd yn gweithygu a chyfraddau goroesi is. Rydym am i bawb gael gofal sydd o'r un safon uchel. Yn seiliedig ar adborth, rydym wedi datblygu 3 chynnig sy'n cynnig gwasanaethau diogel, cynaliadwy, hygyrch a charedig i'r dyfodol. A thros y 12 wythnos nesaf, mae angen i ni glywed eich barn neu unrhyw syniadau newydd. Rydym wedi gwrando arnoch ac wedi penderfynu bod angen i ni ddod â gofal yn nes at eich cartrefi a'ch cymunedau. Gallai nifer o'r cleifion yn ein hysbytau gael gofal yn y ffordd hwn, petai'r gwasanaethau cywir ar gael. Ym mhob cynnig mae 10 hwb cymunedol. Mae ysbyty Llanymddyfri yn hyb cymunedol a gwelyau ac uned man anafiadau. Mae ysbyty Aberteifi yn hyb cymunedol heb welyau, ond ag uned man anafiadau. Hybiau cymunedol heb welyau sydd ar safleoedd ysbyty de Sir Benfro ac ysbyty Dysgwch y Pysgod, yn ogystal ag yn Aberaeron, Crosshans a datblygiad llynnoedd Delta yn Llanelli, a datblygiad Cylchcaron yn Nhregaron. Mae hyb cymunedol yn Aberystwyth. O ran Dyffryn Aman, mae hyb cymunedol heb welyau yn y 2 gynnig cyntaf, a gyda gwelyau yn y 3ydd cynnig. Ond mae angen i ni glywed eich barn ar y cynlynol. Pa leoliadau, pa wasanaethau, pa ddarparwyr. Ym mhob cynnig mae ysbyty dosbarth Bronglais yn parhau i ddarparu gwasanaethau ar gyfer y canolbarth. Ym mhob cynnig mae ysbyty newydd yn rhywle rhwng Arberth a San Clair. Mae'r unedau canolog asesu a thrin iechyd meddwl wedi ei lleoli yma. Yn y cynnig hwn, ceir prif ysbyty newydd ar gyfer gofal brys a gofal wedi ei gynllunio, ysbyty cyffredinol dosbarth Bronglais, ysbytau cymunedol ar safleoedd ysbytau Glangwili, Tywysog Philip a Llwynhelig. Mae i'r cynnig hwn y fantais o gael ysbyty newydd i helpu i ddarparu gwell gofal a denu staff newydd, ond yn golygu bod rhai staff a chleifion yn teithio ymhellach i gael gofal brys a gofal wedi gynllunio. Y gwahaniaeth yn y cynnig hwn yw, mae ysbyty Tywysog Philip yn parhau i fod yn ysbyty cyffredinol lleol. Golyga hyn bod 2 ysbyty yn ne ardal Hywel dda, ac felly mae llai o effaith ar amserau teithio i gleifion yn Llanelli a'r cylch. Ond mae hyn yn anoddach o ran staffio a chynnal, a allai olygu mwy o ganslo. Yn y 3ydd cynnig, ceir ysbyty gofal brys newydd, ysbyty gofal wedi gynllunio ar safle ysbyty Glangwili, ysbyty cyffredinol dosbarth ym Mronglais, Ysbyty Tywysog Philip yn barhau i fod yn ysbyty cyffredinol lleol.
ysbyty cymunedol yn Llwynhelig. Golyga hyn bod llai o risg o ddefnyddio gwelyau gofal wedi'i gynllunio ar gyfer gofal bris. Fodd bynnag, gallai pob un o'n heriau o ran staffio barhau, a allai olygu'r un lefel o ganslo ac oedi a nawr, a llai o arian ar gyfer gwasanaethau cymunedol. Ein cred ni yw bod llawer o fanteision i bob un o'n cynigion yn cynnwys mynediad gwell at ofal bris a llai o ganslo. Ond maen nhw'n golygu mwy o deithio i rai pobl, yn cynnwys yr rheini sydd heb gerbyd na mynediad at drafnidiaeth cyhoeddus. Gallent effeithio ar rai o'r bobl fwyaf agored i niwed yn ein cymdeithas, yn cynnwys pobl hŷn, pobl ag anableddau, plant a menywod beichiog. Os ydych yn teimlo y bydd y cynigion hyn yn effeithio arnoch, rhowch wybod i ni. Cyn i ni wneud unrhyw benderfyniadau, mae angen i ni wrando ar eich barn a chlywed unrhyw syniadau newydd. Gallwch ddweud eich dweud mewn nifer o ffyrdd. Llenwi holiadur, mynychu digwyddiad, ysgrifennu atom, ein ffonio, neu ddefnyddio cyfryngau cymdeithasol. Bydd yr ymgynghoriad ymlaen rhwng y 4 ar 15 o Ebrill a'r 12 o Orffennaf 2018. Bydd eich barn yn cael ei dadansoddi'n annibynnol. Bydd ein bwrdd yn gwneud penderfyniad trwy ystyried yr hyn y maen nhw wedi ei glywed, ynghyd ag effeithiau a'r safonau y mae'n rhaid i ni ei bodloni, yn cynnwys sicrhau ein bod yn gallu fforddio unrhyw newid. Byddwn yn dychwelyd atoch yn yr Hydref gyda diweddariad. Cred ein meddygon bod hyn yn gyfle unwaith mewn oes i newid ein gwasanaeth iechyd gwell. Rydym ni hefyd, fel chi, yn caru'r gwasanaeth iechyd, a gyda'n gilydd gallwn ei wella i'r dyfodol. I ganfod mwy am ein cynigion, ewch i'n gwefan neu ffoniwch dim 1 554 899 556.